borokni laibumano rigwi aswk khe urumuru nanglaijak borokni khao. O jorao no haino hai lukurok khoroksa ya khoroksa Tiprasarokni hamkraini bagwi uansuknai tongmani ba chwng tini haino hai sokpailaijak luku hamkrai samung bwtango, tei o luku hamkrai samung bwtangni bisingo chwng je lamarokno, je system rokno maniwi thangkha hwnkhe, lama himkha hwnkhe, obosoino chini Tiprasarokni bagwi hamnai chanai hwnwi uansukmani. Social justice, social justice wngkha obo kaisa belai kheno nangkukmani lama bagwi belai kheno chubachu hwnwi chwng saimanmani yagulo. Chwng borom gwnang sir, tini advocate borom gwnang sir Horidon Debbarma chini logio tongo. Hwnkhe obono twino chwng tinini koklam O romdi, rang gwnang ri gwnang rok khai dukano thangwi manwi kaham kaham pai chama hai, paina manma hai. Hwnkhe nwng rang ri kwrwi rok hwnkha khai borok nugwi tongbo si tongbo pai maya wngma hai. Chini borok rok khe siya wngmani bagwi chwng chini kerong raidano siliya wngma bagwi chwng buini phemlokmungo kwlaikha. A phemlokmung emon ekta phemlokmungo kwlaikha, hapte, hapte, hapte belai kua kuthuk. Aroni tabuk kasanani bagwi kwtal kwtal bodol khlaio, kwtal kwtal bumung rwlaio, kwtal kwtal kormosuchi khlailaio, modified khlaikhe kisa kisa bumung rwlaio, abo hai khe phaimani chwng naikha gaito bangkha. Hwnkhe chini thani bo jagao obo kwlwk tongkha, chwng ta phano rwkno naiya. Chwng saimano je democracy India government bai, Union government bai thanchakma yagulo Tripura rok Bharat bai khlaiwi kwrwnglaikha, swilaibai. Swimani yagulo tamo nukha chwng? Tamo khlaikha chini borok, chini leader rok democracy ni rule tai chini democracy ni movement no ba chini rights no twiwi confirm idea kwrwngmani bagwi no chwng tabuk o jwngjalo. Orthat je kono manwi Jekono manwi defect phatsa chwng saimarwkya hwnkhe kai abo belai kheno kirimasingcha wng thango. Jemon ang khna 2003 o je Kalpana Chawla, boro aro je space o thanglai phuru accident wng thwikha borok. Abo kintu technically kisa defect ageno tong phun. Atwi hwnwi ang je nuk mantoko. Hwnkhe abono borok aswk serious wng glak hinwi uansukmani sese, kintu abono serious wngwi je thanai rok jotono thwikha. Chwngbo tabuk belai kirimasingcha o tongo. Hwnkhe chwng chini borok rok wngkha bichar tamno hin, tamno social justice hin, tamno justice hwnkha. Abo twi chini tabuk phano 80-90% rokno sisukya kho, ang abo le study khai naikha. Chwng chini borok rok wngkha mwtwi wngkha. Je Bharat bai kwrwngmani yagulo emon ekta Tripura o gonotontro rijak jeta prithibini itihaso ba prithibini laibuma bo omo hai gonotontro je solona ba protarona, protarito pothe gonotontro je karjokori wngkha, abono chini borok sabo sarakliya. Hwnkhe sabo sarakya da hinsa sana na buji de saya wngkha, na kiri de saya wngkha. Amo hai no tabuk tong tongo. Haboni bagwi tini social justice mani chwng obono twi bwskango movement khainai. Chini movement khaikha social justice no movement khai thangkha kai puila swkang consciousness phaina nangrao. Chaba chini jwngjal to omo chengra chengra jwngjal buya. Chwng tabuk abo swk khe kirimasingcha tongo. Titanic jahaj bisingo tongwi ayang thanani tai lama kwrwi kha, tai lama kwrwi kha, kebono sirikhogo khorang khnaliya. Amo hai somudro kwcharo klaijak, abo bai simi compare khaikhe simi se chwng tabuk kisa logically kaisa wngkha wngmano hwnwi uansugo ang, example. Hwnkhe aboni bagwino chwng chini borok rokni thani abo chwng buino le dus khai manya. Chini no kisa sirwngmani kerong raidano siyangma baino chwng tabuk jora dale dal khlaiwi chwng tongthok chathok tei bumung kotor khlaina bagwi mang uansuklai tongma bagwino chwng ta derlaikha. Hwnkhe chwng tamungwi thansa phaiya wngkha, tamungwi justice no chwng nai manya wngkha. Main khe thansa ni samani bo chwng sai mano justice orthat kaisa jati social hwnmani khe kaisa jati group romni tabuk Bangali somaj, Manipuri somaj, tai nini Poschima somaj, ba tini jekono kaisa somaj, ekta social, ekta ago tongo, Mugli somaj, abo Bihari somaj, Punjabi somaj, omo hai kaisa nirdisto jatigoto ni ekta boisisto no twi ekta somaj ni bebosta tongo. Chwng sai mano borokni alada kailaimung, bolaimung, chalaimung, tonglaimung, kanlaimung, chulaimung, hwnkhe bongni je mwsamung, rwchapmung jotono kaisa aboni kaisa talim tongo. O talim bai khe kaisa kaisa hoda ba dopha kokborok hino abono ba social. Hwnkhe chini o somaj joto hwnle songbodo somaj ba thansa je dopha ba hoda borok jodino soi soi jora bai yapri sewi tong kereng tong raida bai bongni raida no romwi narwk mai kha kai a dopha rok uklok lai thung. Hwnkhe chini no abo kaisa wngkha. Hwnkhe abono chwng to social injustice wngkha. Hwnkhe chini borok tamo justice, tamo injustice abo chwng tabuk chini borok kwbangma saimanya. Hwnkhe ang joto saimanya samaya 20-30% ulo kisa misa saimankha, haiphano fair justice tamo hin. Kaisa unfair justice tongo. Fair justice ma khe srai srai kubui abo kwthar kaham soi abono no fair justice. Tei kaisa khe unfair justice. Abo hai khe kaisa dola mola khlaiwi rang puisa riwi phano jekha phano toitho rok ba document rok bini je potre pot khlaiwi reversal khlaiwi abo no unfair ba abono kubul kuthru tong kerong raida bo abai khe bo jorao swnamjago ba khlaijago. Abo hwnkhe gonotontro o democracy ba lukunaikri tongmungo soi soi tongmungno naiwi kolwi naiwi chabwi kaham khe yapri sena rwngya kai. jekono somoyo accident thango. Hwnkhe aboni example no chwng Tripura o chini dopha rok wngkha. Chwng saimano Bharat bai hapkha, instrument accession wngkha, abo chwng saimano, ang teisa sao kwbangma chwrai sikla new generation educators rok bo saimanya. Hwnkhe aboni bagwi tini Bharat bai habwi merger agreement wngkha, instrument accession pore written merger agreement khlaijakha, a jaga khaiwi chwng saimano jotono 9 tarik September o Delhi o soi signature rima pore Raja Rajporibar ni Kanchan Prabha Devi soi signature khaiwi je Tripura no o dino yapharikha, bini tamo yapharijakha, bebak sarbobhoumoto tongmani sovereignty, governance, administration, bini je joto kisu India government completely yapharikha. Orthat tabuk je khoroksa example, o nok boundary bebak tala tulu riwi nono charidigi je tongmano bisingni joto kaham hamya khainani bagwi nwng se hinwi yaphari rikha phuru Tripura ni je khomota. Samo rikha India government no. Aro tamo wngkha India government rok borok yachak kha. Yachakmani pore borok chwngno soi soi yak thamire wngwi mwthangnani eba khai English bai secure khlainani borokni bwkhao chati chwngya somoyo. Chwngno aphuru sak naiya khai ton tonikha. Hwnkhe chini borok ba somoi neng dikanjak rokno wngjak ba, lekha pora kwrwi rok ba. Hwnkhe world democracy to jara educated, influences society rok bagwi si besi priority rijak ba. Hwnkhe omo hai kheno tabuk sudra abo je khela choli phaimani a thwngmung bai tabuk bo chwng choli tongkho. Aboni bagwi chini borok rok thari chwng bichar bebosta no justice ba bichar bebosta ba soi buj thumnani a samungo chini borok yapri se takbo chwng chini kwbangma chatwi chayatwi buini khnawi tini dabi khlaikha, issue khlaikha, baksa mankha chwng tak saphari je ponchom toposil sanaiwi chenglaimani ulo Sixth Schedule malaikha, 1984 ni simi karjokori wngkha. Tabuk bo tongo TTAADC. Hwnkhe aro o tamo function tong, function tamo wngnai wngya abono kaham khe chini borok agi leaflet khlaiwi je Jubo Samiti rok kono dino borok leaflet sima tapha kwcham itihas borok tikhlai rimiya borok bo. Tamni hwnkhe Jubo Samiti ni bini power tamo khe mane sorry, wngkha Sixth Schedule ni bini power tei ektiyar bini administration policy abono twi chini borok a somoi bo ang asa khlaimani srai srai wngsui ani bagwino aphano borok bebak Tiprasa buddhijibi rok 1967 o a somoyo omono sankha hinwi ang kha kao. A sorpra chwng khaito omono kaham hiya san chini right kwrwi chwng a somoi sankha to brun. Chwng a somoi brun se. Hwnkhe phaidi tabuk chwng tam nukha. 1971 jora phatar hani borok. Orthat 1947 simi 71 jora phatar hani rok bosor por bosor, bosor por bosor refugee hinwi phaiwi jokhon Tripura purnango rajyo rijakha a somoyo 9,70,129 jon phaimanai bai borokni bwsa bwtwi jete register khaijak tei bongni variation orthat o bwsa bwtwi achaimani abo calculation khlaikha hwnkhe percentage bai khe 62.33%, orthat jokhon purnango rajyo wngkha North Eastern Reorganization Act 1971 ni section 8 mutabek jokhon Tripura purnango rajyo rijakha 60 ta Bidhan Sabha seat, a somoyo je Bangla hani phainai rok borok refugee se, kuno refugee no borok no kuno circulation khaijakma kwrwi, kuno publication khaima kwrwi. Karon je kuno kisu khaina khe government local borok rokni publication, borokni obligation, borokni coaction, borokni joto kisu sina nango. Kintu omo hai kuno kwrwi, hwnkhe chini borok siya bai protibad khaina basa bo kwrwi, ain bo siya, kerong bo siya, raida bo siya, hwnkhe ba a Tripura o phai ha phaikha, a borok rok 37 ta seat mankha, 60 ta wngkha ba. Tabuk Tripura tamo wngkha aphuru simi no, agini simi to boroni no joto kisu phaimani. Abo tak saka hwnkhe bui hinwi ono o bokhorok kwrwi som nugwi, bokhorok kwrwi khwnai, khwnai bokhorok kwrwi nugwi, mane khwnai kwrwi bokhorok nugwi thaipung rujuru huma hinlai ano. Tabo ani thani norok wngkano agini simi no Agini simino Tripura hao naina rina kaisa aro phunukano kok bwngko. Mane rajani amalo bwswk khe, bwswk khe je wngkha bangkha, abo norok ang saikano montri. A montri je wngkoni simi bojorang simi ang bumung saikano khnadi. Rajar amalo je pradhan montri bai montri tongmani Maharaja Ishan Chandra Manikya ni 1850 simi 1862 o aphuru wanjwi montri tongo Bipin Bihari Goswami montri. Aphuru Maharaja Ishan Chandra Manikya bumung khwnai nakbaidi. Tei Bir Chandra Manikya 62 ni simi, 1862 ni simi 1896 o bini jora bo sabsa wanjwi montri naidi khnadi. Dinobandhu Das, Umakanto Das, Nilmoni Das, Shambhu Chandra Mukherjee, Dinanath Sen, Mohini Mohan Bardhan, Shambhu Chandra Mukhopadhyay, kento abo o borok borok kento teisa phaiwi borok khaibi abo hai do. Hwnkhe Sahakari Montri Radha Mohan Ghosh, Hara Chandra Nandi, Durga Prasad Gupta. Omo khai jotono Raj poribar rajani agini kok hoiteno je agi order tongmani Tripura State Gazette songkolono a bumungrok mankha. Tei Radha Kishore Manikya ni jorao phaikha sab sab naidi. 1896 simi 1909 jora. Umakanto Das, Pradhan Montri, Mohini Mohan Bardhan, Montri, Ramani Mohan Chattopadhyay, Montri, Annadan Charan Gupta, Montri, R Chatterjee, Montri. Tei Birendra Kishore phaijaokha, tabuk Bir Bikramni bupha, bo 1909 ni simi 1923 jora. Bini jora kha Prasanna Kumar Das Gupta, Montri. Bir Bikramni jora sab sab phaikha abo naidi. Aphuru phaikha Kamala Prasad Dutta, Jyoti Chandra Sen, Bijoy Kumar Sen, Brojendra Kumar Chattopadhyay, Accountant, Hisab Bibhag, hwnkhe Monimoy Dutta, bo khai State Physicians, Sukendra Chandra Dutta, Sikka Bibhag, bo Education Head, Jugendra Chandra Dutta, Superintendent of Police, Binulal Bandyopadhyay, State Advocate. Hwnkhe chwng oro motamuti Bharat hamani swkang A B Chatterjee, hwnkhe S B Mukherjee, aborokno doromkha hwnkhe, mane rajani char generation bisingo no oro prai 31 32 jona rajani montri mamang soro. Borok saimano je o Tiprasa rokno chwng joto kisu rok borok saimano chini boro durbol tong, boro sobol tong, boro tam tong, borok saimano. Aboni bagwino borok jokhon gonotontro hwnkhe no borok emon policy khlaikha, Tiprasa rokno orthoniti economics o weak khaina hwnkhe borokno je rajani sipai, rajani sipai five battalion tongmani, five battalion tongo a somoio. Wngkha Bir Bikram, wngkha oni bo tongo, tei Legion battalion rok bo tongo, Rokhi Bahini bo tongo, tei First Tripura Rifle rok bo tongo. Wngkha omo hai khe pasta total tongmani, abo Tripura State Gazette ani thani tongo. Hwnkhe nangkha teisa phuru photo clip kalakha bo riri bai ano chini borok se. Wngkha a somoio o je wanjwi buddhi kwrwng rok chini borok rokno o je wngkha rokno ekdom Howrah nodi kochok rok baikha. Wngya khe bono service continue khaima khumo tabuk jemon o Tripura local ta TSR rok kwrwi diba ba TP, TAP rok kwrwi diba. Abo hai khe chukti jodi no kaijor khaijak ta si borok masa mosu kaitor semano hamchar sio. O jemon Andhra Nagar ni semano taklai je bru sio baiso thio. Hingke amo hai khe je thiyasa borok pension tension mwsai thangma khumo. Kintu phiyaba Sadhinata Sangrami porjonto bata manai tongo bongni wanjwi rok. Kintu Tripura o Bharat Sadhinata Sangramo tongnai rok khe kwrwi. Abo o Bangladesh o tongphuru borok khaima abono kaptiya phai chai tongo. Kintu chini borok abono bo buji maya ba. Hingke ang tabuk sanai mankha social justice tang o kono masa tokna bo. Hingke chwngno injustice khainai rok sabo wanjwi amala rok. Borok saimano Tiprasa rokni bono chwng buna nangya tongnai kolom bai ses khlaikha. Tei kolom bai khlaikha. 1941 ni jonosongkha o chini borok je tongma hai khe 1951 khai 19,000 ni upor chini borok rok Tiprasa rok masa pha achailiya thwisibini thwikha. A somoio khe masa pha achai amtwi khe porjonto chwngno reversal khlai kolom bai. Amtwi khe phunukha norok toitho nainai di. Jodi ni toitho proman khai mankha abo tatal hwnkha khe ang aphuru taboni tini simang tei YouTube ba channel ang tei phiya. 1941 je chwng population rajanamal census, ei je census biboroni Ei toitho tongma hoite, Rajani amalo census bibron toitho tongma hoite se 1951 o kha chwng 19, 19.5 kwmai thangkha. Achailiya masa phano. Burani se thika, ambai khe amtwi khe borok kolom bai khlaikha. Abono injustice. Hingkhe 1900 abo hai chini bororok kha sijak hingkai to tini aswk khe 1954 sono je Jawaharlal Nehru borok Tripura no Assam bai merge khainai naimani uddesho khe tamo ang kaisa toitho mankha je abo wngkha Assam o kha Sixth Schedule provision tongo, tabuk chwng ADC o Sixth Schedule extend khaijakmani. O ain bolobot khaijakma bagwi age Arunachal rokno bo, Nagaland rokno bo, Manipur rokno bo, ei je Mizoram rokno bo tini Assam bai khai tubu phai ba. British ni bibhinno territory tubu phai da. Abo khe no Tripura mo tlang thanaimani. Phiya ba tlang maliya chini borok andolon khlaiwi abono ulta buji riwi kendro birodhi andolon khlaiwi aphuru je communist khainai leader rok no je sikito buddhijibi kormochari rok joto thansa khlaiwi chini borokno Birendra Tosongni guide balai khai Dosra Deb song rok policy o fail wng thangkha. Hingkhe o fail wng thangmani karone sese mese 1967 o nok bising nok bwsang khlaikha. Hingkhe aphuru khe tamo jakha 1954 je entire Tripura, ortho bebak Tripura hano se Sixth Schedule dana bagwi aphuru Jawaharlal Nehru khlaimani. Hingkhe a somoyo Tripura o prai 5.5 lokho moto refugee sokpaijak transit camp o. Hingkhe aphuru chini borok bo dabi khlailaikha, hingkhe songothon khlaikha, hingkhe ba One Zero basing khlaikha, hingkhe ba joto All India One Zero songothon khlaikha, bongni MP rok bo tong khlaibaikha. Hingkhe 1957 ni vote o khai joto Tripura ni One Zero no kuno kisu parliament o je Article 10, 11 jeta parliament o provision tongmani, nagorikotva nakha 11 no rina nango abo. Hingkhe 10 hingkhe karon tabuk Nepal ni phainani wngkha ba America phai kai 10 o tongo kai. A 10, 11 duita no borok kuno karjokori khaiya no Tripura ni One Zero no automatically oroni nagorik hai kai nagorik riwi tako voter list o dawi vote pass khaiwi. Hingkhe 1957 ni simi kaino Territorial Council, Ancholik Porishod, omo hai khe khlai thlangwi 63 khe motamoti montri sabha khlaiwi se arambo wng thangkha khe chini borok aphuru kai kona rok lai thang rakha. Aphuru phek purnango rajyo ya. Aphuru phano wngkha 239 article ni abo a line bai choli tongkhu. Kendro sasitono purnango rajyo wngya khu. Hingkhe chini borok rok ain bichar no saimaya wngwi, hingkhe 1967 o jehetu Sixth Schedule tam tam wng khlainai aro kisa misa lekha pora khainai rok Shillong rogo, Assam rogo thanglaikha. Chini borok a somoyo sana thangkha khai Shillong o pori wngkhna khe mwtai sik ma tonglaijao. Hingkhe ba Shillong Tilong thanglaikha silaikha hingkhe ba eri ADC wngkha District Council Sixth Schedule ba Meghalaya o tongo. Hingkhe phari chwngno sanai ano hinwi sanlaikha, hingkhe sanlaite, sanlaite, sanlaite khai, hingkhe aphuru Congress rok khai rina nailiya. Sese meso Indira Gandhi se borok rajnitik phaidani bagwi 368 article obono use khlaiwi haino hai borok aphuru khai Tripura o Sixth Schedule chalu khai rikha. Hingkhe tabuk chwng Sixth Schedule wngmani 84 ni simi tarwng akai. Ayango chwng saimano 17 bosor, yango 23 bosor, prai 40 bosor. Tabuk Tripura ni TTAADC 40 bosor kasa chayu wngkha. Kintu oboni zonal office rokni, sub zonal office rokni je prosasonik ni khomota, ba ADC bisingni je prosasonik khomota, aborokno chwng rajyono kaham khe uansukna khe khai. Omo kaisa sadharon je land allotment suparis khaina porjonto ADC ni thani power rijakliya. Hingkhe ba o autonomous, Sixth Schedule je autonomous district council mane o abo kuno meaningful kwrwi kha, abono injustice. Hingkhe chwng tabuk oborok omoni pore tabuk chwng salalaikha. Hingkhe chini thani Tiprasa rok thani asole chwng uansugwi naina naiya. Bai khe social injustice wngkha. Tabuk ang sachino phaidi, tei ang kolok khai naiya. Injustice wngma khe omo hai kha. Bharat bai Tripura hamani yagulo Tripura no C category rwui 71 jora je bibhinno bhabe prashason chalogwi phatar borok bai rule khlaiwi chwngno aphuru nagorik buya, nagorik ya wngya bo hinsaiya. Omo hai khe chwng silent fisher khe toniwi 71 jora Bangladesh rok baksa se chwngno nagorik porinto khlaisu. Hwnkhe no 60 o chwngno khe 17 ta seat rikha. Hwnkhe borok khe 43 wng thangkha. Orthat 43 bisingo soita wngkha agi Bharat bai hapmani swkang tongnai rok, borok khe soita mankha tako. Abono hwnwi pre-merger settler. Abo khe borok ni khe right tongo. Aboni khe 100% ang gosio, they have to entitle ba borokno allocated khainani bongni it is very, very wngkha tongo abo rule. Phiyaba tini jara Bharat bo hamani pore Tripura o refugee hinwi register wng phaikha. 1947 simi 71 jora, jara phainai rok, borok to Eastern Pakistan, orthat East Pakistan ni nagorik se borok phai ble. Hingkhe Eastern Pakistan jokhon komo bagwi India Bharat bibhokti wngmani karone chwng Article Part 2, Article 5 to 11 bisingo chwng 5, 6, 7 kaham khai chini jora sikito buddhijibi rok norok oro net o no paina nangya norok. Tabukno Google o habwi norok nai nai di. Kaham khe pori di. Abo norok English medium porinai rok kaham khe buji manya hwnkhe dictionary nai di. Reference tam means khai. Hwnkhe borok aro swijak swijak srai srai sa tongo. A certain person oro thangnai khe wngtwi wngnai, omo hai khe omo wngnai, bai kheno bai sikha abo joto sajak tongo. Phiyaba chini khe chwng aborok bujina naiya. Oro bo chwng sai mano Part 2 citizenship 5 article sao. Citizenship at the commencement of this constitution. Obo wngkha pura parliament agi omo swijak mano obo ko. Pura obo agi je murder hinta ko. Abo kuno wngkha sra puila swijak ma obo Ambedkar to sima oro joto borok joto muko tong tai tong bong mangpili rok. Oro saka, at the commencement of this constitution, every person who has his domicile in the territory of India and who was born in the territory of India. Oro India o achaijak, Bharat Songbidan jedin karjokori wngo, aphuru past tense, who was born in the territory of India, B o sao section 5 article ni, either whose parent was born in the territory of India, or was past tense. C o sao who has been ordinarily residing in the territory of India not less than 5 years. Tei saka Bharat Songbidan chengmani somoyo kor immediately preceding such commencement, orthat Bharat Songbidan jedino chengjago 1947 January, a somoyo bo 5 bosor tongkha hinwi proman potro tongkhai bo oro nagorik wngmani so, they shall be citizen of India. Phaisidi tabuk chwng, tabuk East Pakistan mane tabuk wanjwi rok Bangladesh phainai kok. Obo kha Article 6, rights of citizens of certain person who have migrated to the India from Pakistan. Orthat agi to Pakistan tongse Bangladesh, abono phainai rok bai sori naidi. Notwithstanding anything in Article 5, a person who has migrated to the territory of India from the territory now included in Pakistan shall be deemed to be a citizen of India at the commencement of this constitution. Oro samakai je borok rok, borok Pakistan territory hoite borok tomung India phaina thangkha tam tam oro se tonwi. O he oro sawo, A o sawo, 6 ni A o sawo, he or either his parents or any of his grandparents was born in India defined in the Government of India Act 1935, within bracket as originally enacted, 1935 ni Government of India Act ni bupha, busu ba bini baithangni originally enacted ortho chalo gwnang, valid gwnang, phaikha hwnkhe bo simi se manai sa oro o. B o sao in case where such person has so migrated before the 19th day of July 1948, he has been ordinarily residing in the territory of India since date of his migration. Bo je 1948 ni 19 tarik July ni bisingo bo oro tong tongo hwnwi bo ma hai khe proman potro o je buma buphur ba o Government of India Act ni kagoj gwnang na nangnai abo. Haino oro tong tongma bai ya. Aro saka taisa B ni wngkha o within bracket wngkha o subsection 2 o, In case where such person has so migrated on or after the 19th day of July 1948, he has been registered as a citizen of India by an officer appointed in the behalf of the government of Dominion of India on an application made by his therefore to such officer before the commencement of this constitution in the form and manner prescribed by the government. Hingke oro sajaka je Bharat ni Songbidan to karjokori wngkha 1950 jon, aboni swkang government ni o je kagoj potro bai ang bo ongkani no Pakistan bukhondoni no wngthangkani 19 July ni swkang buma bupha busuni kagoj abo je Government of India Act ni original kagoj bo phunugwi proof khlaiwi bo tongmano o India ni je officer abo bai tongmung bo register khlai paijak hwnkhe o Songbidan ni chengmani o 19 January ni swkang jodi no boni abo ready tongkha khe bo bo nagorik man mankha. Hingke aboni bagwi no, provided that no person shall be registered unless he has been residing in the territory of India at least 6 months immediately preceding date of the application. Boro 6 mas swkang pha tongo hinwi abo gotona tongmung borok proman khai rimaya khe borok khai maya sobo. Hingke tabuk ang sanai ma khe, hingke right of the citizen of the certain migrant to the Pakistan. Pakistan thanai rok kokto sakai saka, 1 tarik mas 1947 swkang borok jodi no Pakistan bukhono thang paikha, phiyaba aborok tai borok oro tai o 19 tarik July ni 1947 swkang borok kiphil phailiya hingke borok tai oro nagorik nai simaliya so. Hingke aboni bagwi khajang takhuk borok. Omo hai khe je phaiwi chini hano segwi nai sika chwng tabuk phano bichar bebosta twi khai chwng sobo tamni tini jodi no ang sanai ma khai lai thangmani buikha hano mo bo hain hai chaya sabo chaya samaya kubui no kok sabo norok wansugwi nai ri hopung sapung. Je 2009 ni simi kaisa issue kwtal ongkholai khe bo separate state wngnani bagwi. Hingke tini IPFT rok 18 ni simi chwng bujra chakha, tei chwng mano, do 22 thangkha, 22 to thangkha, kai 22 rangkha. Aro ta mankha chwng modality committee khai rijak kha. Kichu khai manliya, emonki revenue department manwi porjonto bo tini to thangjak bini atta sorkar soika boro soika ba ang le saimaya ang Isor buya ba. Hingke tini 1 ghonta jaga phano chini borok no omo hai khe newly kunu law ba no swlamwi revise khlaiwi jaga jomi ri malangliya. Hingke tabuk chini je Royal Scion Pradyot ji ni netritwo twiwi tabuk Greater Tipraland ni awaj bai chini borok jotono 80% no ani ongko khe 80% no somorthon khlai khlaikha. O thwina thangna khlai ebong wak tok tok pun phalaiwi risa rignai phalaiwi porjonto fund available khlaiwi election o bondro laiwi khlailaikha. Abono ang kha khaio bwswk koti rok kakha bwswk kakhana abo kisa RTI kha khaina nai tongo bongni bank account o, karon o bank rogo RTI khai phano nai hamano aro bank ni officer ani chakri aro Bank of India ni officer ang thani sijak tongo. Hingke khai phano ang bini thani phatsa khe narwk twi phano. Hingke jai hok ang sanai maya. Hingke tini aswk khe hamjagwi khlailaimani tabuk chwng 13 ta mankha. Hingke tabuk sai maya. Tabuk chini o dabi fulfill wngnai da wngya. Greater Tipraland jodi uno o Greater Tipraland manwi thangkai, orthat ang ma saoka, manwi thangkai ma se Greater Tipraland asol chitro. Bongni asol chehara se Greater Tipraland ni chehara jemon tabuk Mister Syama Prasad Mukherjee, Mister, Doctor B R Ambedkar, bongni kaisa mangpili photo chehara tongla. Omo hai tabuk Greater Tipraland ni kaisa manchitro map twiwi kaisa area twiwi sangbara proposal, propose rohorjak ba kunu kok khlaijak memorandum rijak, omo hai tabuk jora tongo nang saimaya. Anyway, tabo aro to onek kwrwng kwrwng. Even rajnaitik purkha o hinwi onek kisu borok rok tabuk tonglaikha, thanglaikha tabuk wngkha kha, 24 dino, 24 tarikh o khe tabuk Bidhan Sabha kwtal achuklainai. Hingke agi rogo to borok salaikha. Agi rogo salaima khna kha, IPFT rok se betha yang phano. Tabuk chwng Mothani wngkha rok le, MLA rok le jotono nangkhai Bidhan Sabha hall se pekhok lai sinai rok hin salaima agi khnama basan rogo. Wngkhe pe khe chwng saimaya ta beyang kasu kubui wngkha rok Ukraine ba Russia bum phatilai abo salaimaya bwswk kok kwrwng kwrwng bo tanglaino abo to bong bepar ang bono beng ya. Go ahead. Phiyaba ang tabo appeal abedon khaima khe chini borok Manik Saha ni kok bai bo baksa bwkha bai kha. Sudip Barman kok bai tongthokjak kha, Manik Sarkar ni kok bai bo tongthokjak kha. Chini borok sabo tongthokjak, abo sabo rok Tipra Motha khainai rok. Jokhon Manik Sarkar sai rikha, Tipra Motha ni abo je separation saman abo sangbidhik baidhokota tongo, sai ma ba chwng manang kha hinwi chini borok aphuru onek comment khlai kang naikha. Tei sa haino Sudip Barman sai rikha, abo kono oboidho ya. Ha, Greater Tipraland sama abo sangbidhanik babe no lama tongo sa bo kano. O Sudip sarai, Sudip sa bahai tei borok kaham kwrwi bo se sinai. Hwnkhe chwng hai Harijan Debbarma, chwng hai borok rok Tiprasa wngwi sarikha ang saka Article 3 bai kaisa kubui nwng Mongia block kaisa no phano, ba Hejamara block no phano, ba Lephunga block no phano map twiwi nwng dabi khlai andolon khai tongma nwng abono oboidho nwng kebo police guli khai manya. Abo to nini songbidhan tongma ba. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bichar bebosta tabuk hwnwi thanglaima bo tinta bichar wngma bo ang agini saka. NRC rok ba abo Assam rok siri tong bwle buini khna khnai mang se sim rok thango. Ang samani khe constitutional fundamental right on the base of social order. Je chini Tripura o chwngno je social, chini social no somaj no omo hai khe 1947 sini 71 jora phatar hani borok phaiwi o hano rule khlai phaikha. Abono tei chini borok rok kunu uansukmani bwkhao phaima se kwrwi kho. Tripura bahai khe Bharat o hapkha, tamo sajak condition tongmani. Tripura o ki Chakla Rosa bani borok phaikha ma abono uttor rimaya. Chakla Rosna ba chini Maharaja jaga ang lai tonglaijak kha. Chakla Rosna ba abo ang thani order circular tongo, tao ang nangno pori khna mano. Chakla Rosna ba khe absolutely teisa pori sima khna sina ang bono. Chakla Rosna ba area twi kisa pori khna ya kaito hlai wano. Abo absolutely Maharaj ni personal ko se. Aro kono kisu tai chwng aro comment ba khainani kichu kwrwi. Chakla Rosna ba aro o je abono pori khna ang mwthangna naio tabuk o jora time bo wngkha ba. Chakla Rosnabad. Iko aro o swijak tongo. Aro Tripura State Gazette ni wngkha no aro swijak tongo. Swrai swrai kok. Office of the Government of Tripura, Office of the Dewan. Office of the Dewan. Khwnabai takhurok bukhurok kisa khalogwi norok ani kok khnadi, ani kok ya do. Norok oro je swijak tongmani Tripura State Gazette songkolono publication wngjak. Abo khe Office of the Chief Commissioner, Revenue and General Department khnadi. Government of Tripura, Office of the Dewan. Agartala, 13 tarik October 1949 o bini letter ni wngkha number khe bwswk number 120, 120 tai 1, orthat 1201 oblique H oblique 65. Notification. In accordance with the agreement executed between His Highness the Maharaja Manikya Bahadur of Tripura State and the Government of India in the Ministry of State, the Chakla Roshnabad State situated in the